Turaganiise minisita ngu ku kyakuba kiri. Abatuura nibagira ngu bakagura eitaka n'omushaija ou baabaire nibeeta Mugisha, obwa hati ori omugyenzi ngu kwonka ku yaaherize kufa, nikwo omukazi we n'abaana kutandika kwenda kubabinga aha itaka eri baayeguriire na sente zaabo. Mbwenu ho turi omu bwoba, hati tutoore nkahi? Eitaka turizaariireho abaana, eitaka turiguze kumara obwire, twarigura n'omuntu akafa, hati abaana nibo barikurugayo kwija kutwara eitaka, abaashomesiibwe esente z'eitaka ryaitu. Mbwenu tweteire omunanga gavumenti eronde omukazi emureete twikirizane nawe. Kandi eki tutarikwenda n'okugira ngu gavumenti ngu ngu eze kutugurira eitaka aha mukazi kandi twariguza esente zaitu. Hati eshaaha egi nayenda kuriiha omu riizi rize omu freehold. So ekikutiinisa abataka, abantu ensi nobareeba omuntu ahi kwata ekyapa kye nagyenda nakiguza ba investors, investors bakwija nibakora ki? Nibabinga abantu. So nibwo bwoba obu twine kureba ngu abantu eshaaha yoona bashutamiire bomu erikwenda kubaruka. Tumwesire emirundi nyingi. Uwe obu arikurora tutaroho, naarabayo naija kuburanganiza abantu. Obu turikugonza abeho aturore mu maiso abaze ebi arikubaza, nibwo arikuburaho. Obu arikwija areeta abantu abarikwefoora ab'omu State House. Enshumi nkye ezihingwire, TV West tukaba twakworekyera amakuru obu abatuura baabugaineho abeebembezi ba Kyegegwa abarikugira ngu bakaza kuteeza ebyapa byabo by'amataka baayanga ekintu ekyabongyeire obwoba ngu amataka gaabo gari omu rugyendo rw'okutwarwa. Arikwefoora wa State House akaija kukangakanga abantu hanu ngu habw'okuba nayenda amataka abinga abantu abatware nibafuka ebimira nibarira amaizi nitugenda kurwana bucweka eihembe. Turikugambaho na Perus Mugisa muka-omugyenzi, naagira ngu eitaka eri n'eky'amazima riri omu kyapa kya liizi, purooti y'okubanza buroka 78 eki baatungire omu mwaka gwa 1991 ngu kandi ku baagyerizeho kugira ngu ekyapa eki kihindurwe kiruge omu liizi kigaruke omu freehold kugira ngu abatuura abaaguzire nabo batunge ebyapa ebyabo nikwo aba kumanya ngu naayenda kubabinga omu mataka. Abo ba politicians bareke kubabiihabiiha kutwikaza mu kooti genda garuka genda garuka nukwo emyaka gigende muleme kutunga ebyapa byanyu. Abatuura abatwire nibagira ngu eka ya Mugisa etwire neebatiinisiriza kwonka we Perus Mugisa ayehakaine ebirikumugambwaho. Twine obusobozi kutiinisiriza omuntu weena? Nahabweki arikubagambira eki nuwe araabibasoborora ahabw'okuba abantu abo n'omu ka yange baijayo, bakaijayo emirundi n'emirundi. Nitusara amagezi goona kurora ngu omuntu weena atunga ebyapa. Eitaka eri riine obuhango bwa hiika 2777 kandi nirikwata ebyaro mukaaga ebirimu Kyakasamba na Kamutuumi ebirikushangwa omu gomborora ya Ruyanza hamwe na Kyandara, Kigoyigo, Kyamutyetye na Kyaruwonzira ebirikushangwa omu tauni kanso ya Mpara. Gashakwa Philip Murangira.